Bienvenue sur notre chaîne YouTube de prières communautaires versets bibliques puissants. Nous sommes ravis de vous accueillir pour un moment de partage et de soutien dans la prière. Ici, nous unissons nos cœurs et nos intentions dans la prière, offrant nos fardeaux et nos joies au Seigneur et demandant sa bénédiction et sa guidance dans nos vies. Que vous soyez en quête de réconfort, de guérison ou simplement d'une communauté de prière, vous êtes au bon endroit. Rejoignez-nous dans un moment de silence et de recueillement alors que nous présentons nos intentions devant le Seigneur. Et sachez que vos intentions de prière seront portées devant le Seigneur. Chaque nom, chaque fardeau, chaque désir du cœur sera présenté devant son trône de grâce. N'oubliez pas de partager vos propres intentions de prière dans les commentaires ci-dessous. Ensemble, nous sommes plus forts dans la foi et dans la prière. Soyez assurés que vous n'êtes pas seuls dans votre prière. Ensemble, nous formons une communauté unie dans la foi, la compassion et l'espoir. Merci d'avoir rejoint notre communauté de prière. Que Dieu vous bénisse abondamment. Unissons nos cœurs dans la prière. La combinaison des psaumes 7, 16 et 64 pour une prière de retour à l'expéditeur intègre des thèmes de protection divine, de confiance en Dieu comme refuge et défenseur, ainsi que de demande de justice contre les complots et les calomnies des ennemis. Le psaume 64, en particulier, se concentre sur la prière pour la protection contre les ennemis secrets et leurs complots malveillants. Voici comment on pourrait formuler une telle prière, en incorporant les thèmes de ces trois psaumes. Seigneur Tout-Puissant, refuge dans mes jours de détresse, je m'adresse à toi avec le psaume 7, implorant ta justice divine. Protège-moi de ceux qui me veulent du mal, juge-moi selon ma droiture et mon intégrité. Comme David l'a proclamé, que l'injustice de mes adversaires retombe sur eux, que leur violence et tromperie soient de leur propre défaite. Ô Seigneur mon Dieu, en toi je me réfugie. Sauve-moi de tous ceux qui me poursuivent et délivre-moi, afin qu'ils ne déchirent pas mon âme comme un lion, emportant mon être sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'injustice dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou dépouillé celui qui m'était hostile sans cause, que l'ennemi poursuive mon âme et l'atteigne, qu'il foule ma vie à terre et étende ma gloire dans la poussière. Sélah, lève-toi, ô Éternel, dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour moi, tu as ordonné un jugement, que l'assemblée des peuples t'entoure et au-dessus d'elle retourne en haut. L'Éternel juge les peuples, juge-moi, ô Éternel, selon ma justice et selon l'intégrité qui est en moi. Oh, que la méchanceté des méchants prenne fin, mais établis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juge juste, et Dieu s'irrite tous les jours contre le méchant. Si le méchant ne se repent pas, Dieu aiguisera son épée. Il a bandé son arc et l'a préparé. Il a aussi préparé pour lui des instruments de mort. Il rend ses flèches ardentes. Vois, le méchant est en travail avec l'iniquité. Il a conçu la peine et a enfanté le mensonge. Il a fait une fosse, l'a creusée, et il est tombé dans la fosse qu'il a faite. Sa peine retournera sur sa propre tête, et sa violence redescendra sur le sommet de sa tête. Ô Dieu Tout-Puissant, Père Céleste, en la puissance et l'autorité du nom de Jésus, je viens à toi avec un cœur ouvert et sincère. Dans les moments d'épreuve et d'adversité, où le mal semble être dirigé contre moi, je cherche ta présence et ton intervention divine. Au nom de Jésus, je prie pour que tout mal, toute malveillance, tout danger et toute négativité qui m'ont été adressés soient retournés à leurs expéditeurs, non pas dans un esprit de vengeance, Seigneur, mais dans la quête de ta justice parfaite et équitable. Je te demande, Seigneur, de m'entourer de ta protection divine, de placer une barrière de feu autour de moi et de ma famille, pour nous garder sous ton aile protectrice, que par ta sagesse infinie,
Tu transformes toute intention malveillante en occasion de révélation de ta puissance et de ta gloire. Que ta lumière éclaire les ténèbres, révélant la vérité et dissipant toute malice. Je prie pour que les cœurs endurcis soient touchés par ta grâce, que ceux qui cherchent à nuire soient confrontés à leur propre conscience et guidés vers le chemin de la repentance et de la rédemption. Seigneur, je place ma confiance et ma foi en toi seul, sachant que tu es mon rocher, mon bouclier et mon défenseur. Que rien ne puisse m'éloigner de ton amour et de ta présence. Au nom de Jésus, je déclare ma victoire sur le mal, affirmant qu'aucune arme forgée contre moi ne réussira. Avec le psaume 16, je place ma confiance en toi, ô Dieu, mon partage et mon calice. Tu maintiens mon sort. Je te loue, Seigneur, qui me conseille même la nuit. Je garde toujours le Seigneur devant moi, car il est à ma droite. Je ne serai pas ébranlé. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche refuge en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, mon bien ne va pas au-delà de toi. Quant aux saints qui sont dans le pays, ils sont les nobles, en qui est toute mon affection. Ceux qui courent après un autre Dieu multiplient leurs souffrances. Je n'offrirai pas leur libation de sang, et je ne prendrai pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est l'objet de mon choix et de ma coupe. Tu maintiens mon lot. Les cordages sont tombés pour moi en des lieux agréables. Oui, j'ai un bel héritage. Je bénirai l'Éternel qui me conseille. Même la nuit, mon cœur m'instruit. Je place toujours l'Éternel devant moi. Parce qu'il est à ma droite, je ne serai pas ébranlé. C'est pourquoi mon cœur est joyeux et mon âme se réjouit. Même mon corps repose en sécurité. Car tu ne laisseras pas mon âme dans le séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Devant ta face, il y a plein de joie. À ta droite, les plaisirs pour toujours. Ô Dieu, tu es mon refuge et mon protecteur, mon abri sûr dans la tempête et mon bouclier contre toute adversité. Dans ta présence, je trouve la paix et la sécurité, car tu es mon rocher, inébranlable et toujours fidèle. Dans les moments d'incertitude, quand les épreuves semblent insurmontables et que la peur tente de s'emparer de mon cœur, je me tourne vers toi, Seigneur, car je sais que sous tes ailes, je trouve refuge. Ta fidélité est mon bouclier et ma fortification. Seigneur, dans ma faiblesse, tu es ma force. Dans mon désespoir, tu es mon espérance. Face à l'adversité, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta rod et ton staff me rassurent. Tu me guides sur des sentiers de justice pour l'amour de ton nom. Et même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Je te supplie, ô Dieu, entoure-moi de ta protection divine. Garde-moi et ma famille sous ta garde puissante. Que ton amour et ta vérité soient toujours avec moi, me guidant et me protégeant de tout mal. Ô Dieu, écoute ma prière et entends mon cri. Sois mon refuge dans la détresse, mon espoir dans la douleur. Dans ta miséricorde, délivre-moi de mes ennemis et de toute situation qui cherche à m'éloigner de toi. Que je demeure en ta présence tous les jours de ma vie, savourant la douceur de ta paix et la sécurité de ton amour. Aide-moi à marcher dans tes voies, à vivre selon ta volonté, en sachant que partout où je vais, ta grâce me suffit et ta puissance se perfectionne dans ma faiblesse. Ô Dieu éternel et juste, toi qui vois au-delà des apparences et sondes les cœurs, je m'approche de toi avec un cœur humble et ouvert, cherchant ta justice et ta vérité. Dans les moments où je me sens accablé par l'injustice et menacé par les actions de ceux qui se posent en ennemis, je te prie de faire resplendir ta justice. Seigneur, que ta justice frappe de plein fouet, non par un désir de vengeance, mais pour que l'ordre et la paix soient rétablis selon ta volonté divine. Que chaque action dirigée contre moi, qui ne vient pas de toi, soit rencontrée avec ta sagesse parfaite et ta correction juste. Je te demande, ô Dieu, de m'accorder la sérénité, d'accepter les choses que je ne peux changer, le courage de changer celles que je peux, et la sagesse de reconnaître la différence. Guide-moi pour agir avec justice et compassion, reflétant ton amour et ta lumière dans ce monde. Protège-moi
ô Seigneur, sous l'ombre de tes ailes, où je trouve refuge et force. Que je sois un instrument de ta paix, cherchant à aimer et à pardonner, même face à l'adversité, sachant que tu es le juge ultime. Je t'implore également, Seigneur, à travers le psaume 64, protège-moi des complots des ennemis, de ceux qui utilisent leur langue comme des épées et qui tendent leurs arcs pour lancer des paroles amères comme des flèches. Dans l'ombre, ils conspirent contre le juste et tirent soudainement sur lui sans crainte. Que leur propre langue se retourne contre eux, que tous ceux qui les voient secouent la tête. Seigneur, fais que leur complot leur retourne dessus, que leurs flèches se retournent contre eux. Que par ta justice, ceux qui me veulent du mal soient exposés et leurs méfaits retournés à leur porte. Que je puisse, par ta grâce, vivre dans la sécurité et la paix, sachant que tu es mon bouclier et mon défenseur. Seigneur Tout-Puissant, mon refuge et ma force, je viens devant toi aujourd'hui pour solliciter ta protection divine contre tout complot et toute adversité, qu'il soit d'origine humaine ou spirituelle. Tu es le gardien de mon âme, le défenseur de ma vie, et en toi, je place toute ma confiance. Ô Dieu, entoure-moi de ta présence comme d'une forteresse impénétrable, que les complots des ennemis visibles et spirituels soient déjoués et rendus inefficaces sous le regard de ta toute-puissance. Dans ta sagesse, dévoile les pièges cachés et illumine mon chemin pour éviter les dangers qui guettent. Je prie pour que l'Esprit Saint me guide et m'éclaire, m'offrant discernement et sagesse pour reconnaître les menaces et agir avec prudence. Revêt-moi de ton armure complète, Seigneur, pour que je puisse tenir ferme contre les ruses de l'ennemi, restant ancré dans la foi, la vérité et l'amour qui viennent de toi. Que tes anges gardiens soient postés autour de moi et de ma famille, nous gardant dans toutes nos voies. Que le sang de Jésus qui purifie et protège soit sur nous, nous marquant comme tes enfants, hors de portée des forces des ténèbres. Dans les moments de peur et d'incertitude, rappelle-moi la promesse de ta présence constante, que tu ne nous laisseras jamais ni ne nous abandonneras. Donne-moi la paix qui dépasse toute compréhension, sachant que tu es en contrôle et que ta volonté est bonne, agréable et parfaite. Par la puissance du nom de Jésus, je déclare ma vie et mon avenir en sécurité dans tes mains. Que toute forme de malveillance soit repoussée et que ta lumière rayonne en moi et autour de moi, dissipant les ténèbres. Dans cette foi, je demande que tout mal envoyé vers moi retourne à son expéditeur, non pas par ma volonté, mais par la justice et la souveraineté de ta loi divine. Que ta volonté soit mon bouclier et que ta parole soit mon épée. Donne-moi la clarté de voir à travers les illusions et les tromperies et la force de résister à toutes les tentations et perturbations. Tu es mon bouclier et ma défense. Dans chaque épreuve, dans chaque moment d'incertitude, je me réfugie sous ta protection, sachant que rien ne peut m'atteindre sous ton aile protectrice. Tu es le rocher sur lequel je bâtis ma vie, la forteresse dans laquelle je trouve sécurité et paix. Face aux tempêtes de la vie, aux attaques et aux doutes, je reste inébranlable, car tu es avec moi. Ta présence est ma force, ta parole est ma guidance, et ta fidélité est mon bouclier. Seigneur, je te remercie pour ton amour infini, pour ta protection constante, et pour la paix que tu verses dans mon cœur. Aide-moi à me souvenir que, quelles que soient les circonstances, tu es toujours là, veillant sur moi, me guidant à travers les défis et m'offrant ta sagesse. Accorde-moi la foi pour voir au-delà des apparences, la force de résister aux tentations et aux peurs, et la sagesse pour marcher selon tes voies. Que je puisse toujours me rappeler que tu es mon bouclier, mon sauveur, celui qui combat pour moi et me porte vers la victoire. Dans les moments de lutte, rappelle-moi de lever les yeux vers toi, de me reposer sur ta promesse de protection et de délivrance. Que je puisse marcher chaque jour avec confiance, sachant que tu es à mes côtés, me protégeant de tout mal.
En cette heure sacrée, je te demande de purifier mon esprit, mon corps et mon âme, de guider mes pas sur le chemin de la justice et de la paix, et d'éloigner de moi toute négativité, tout mal et toute influence destructrice. Je te demande, ô Dieu, de purifier mon esprit. Nettoie mon cœur de tout ce qui n'est pas de toi, de toute pensée négative, de tout doute, de toute peur et de toute anxiété. Remplace-les par ta paix qui dépasse toute compréhension, par ta joie qui ne dépend pas des circonstances et par l'amour qui vient de toi seul. Donne-moi la sagesse de discerner le bien du mal, la clarté pour voir ton chemin et la volonté de suivre ta direction avec fidélité et courage. Aide-moi à me concentrer sur ce qui est pur, noble, juste et digne de louange. Ô Dieu, remplis mon esprit de ta présence. Je déclare nulle et sans effet toutes ondes négatives de haine et de jalousie dirigées contre moi au nom de Jésus. Je déclare en tant qu'enfant de Dieu que je suis une pierre vivante. Si l'ennemi tente de tomber sur moi, il se brise. Et si je tombe sur lui, il est écrasé. Je confesse que quiconque se lève contre moi tombe sous mon pouvoir. Toute arme forgée contre moi est sans effet. Et toute langue qui se lève en justice contre moi est condamnée au nom de Jésus. Je crois et je confesse que l'Éternel est mon berger. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car il est avec moi. Je déclare que je marche et vis en paix au nom de Jésus. Je me tiens sur la parole de Dieu maintenant, et je prends autorité sur toute puissance de peur. Je les chasse de ma vie au nom de Jésus. Je crois et confesse que je n'ai peur de rien, ni de personne, et je ne crains aucune situation, car je ne suis jamais tout seul, mais le Seigneur est avec moi. La parole déclare que Dieu est pour moi un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte, même quand la terre est bouleversée, que les montagnes chancellent, même au milieu des luttes et des combats. Je sais que l'Éternel des armées est avec moi. Le Dieu d'Israël est pour moi une autre retraite. Je crois et je confesse que quand l'ennemi viendra comme un fleuve, le Saint-Esprit le mettra en fuite. Je déclare que mes ennemis viendront contre moi par un seul chemin, mais ils s'enfuiront pas cet chemin. Alors, je déclare que tous mes ennemis prennent fuite maintenant au nom de Jésus. Père, je me tiens sur ta parole et déclare que par le pouvoir que tu m'as donné, je marche sur les serpents et sur les scorpions, ainsi que sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien, absolument rien ne pourra me nuire. Je crois et je confesse que je suis assis avec Jésus à la droite du Père, et mon Dieu a fait de tous mes ennemis mes marches au nom de Jésus. Je confesse que mes ennemis sont désormais dans la honte, et ils ne peuvent m'approcher, car l'ange de l'Éternel campe autour de moi et me protège de tout danger. Je demeure sous l'abri du Très-Haut. Je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Dieu éternellement mon refuge et ma forteresse. Je me couvre de ses plumes et je trouve un refuge sous ses ailes, sa fidélité d'un bouclier et une cuirasse. Père céleste, équipe-moi de l'armure spirituelle dont j'ai besoin pour résister aux assauts de l'ennemi et rester ferme dans la foi. Que la vérité soit ma ceinture, la justice mon cuirassé, et le zèle pour l'évangile de paix guide mes pas. Que le bouclier de la foi éteigne toutes les flèches enflammées du mal. Que le casque du salut protège mon esprit, et que l'épée de l'esprit, qui est ta parole, soit toujours à ma portée. Seigneur, dans ta miséricorde, accorde-moi la sagesse et la vigilance pour reconnaître les stratégies de l'ennemi. Donne-moi la force de résister à la peur, sachant que tu es toujours à mes côtés. Que je me souvienne que la bataille appartient au Seigneur et que la victoire est déjà assurée par le sacrifice de Jésus sur la croix. Je te remercie, ô Dieu, pour la promesse de ta présence constante qui me permet de marcher dans la confiance et sans crainte. Que ton amour parfait chasse toute peur et que ton esprit me remplisse d'une paix inébranlable. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Par ta promesse, Seigneur, garde ma maison et ma famille sous ta protection divine. Que ta bénédiction soit sur tout ce que j'entreprends
et que ta main guide mes décisions et mes actions. Seigneur Tout-Puissant, dans la confiance et la foi, je m'avance devant toi pour déclarer que je ne craindrai aucune attaque de l'ennemi, ni le jour ni la nuit. Tu es ma lumière et mon salut, la forteresse de ma vie. De qui aurais-je crainte? En toi, je trouve refuge et force, une aide toujours présente dans la détresse. Père céleste, entoure-moi de ta protection divine. Que ton bouclier enveloppe ma vie, me gardant à l'abri des flèches que l'ennemi lance contre moi. Dans les moments d'incertitude et d'obscurité, rappelle-moi que tu es avec moi, que ton bâton me guide et me rassure. Je déclare par la foi en ton nom que je suis plus que vainqueur face aux stratagèmes de l'ennemi, que les plans formés contre moi soient déjoués, que les pièges soient révélés et rendus inoffensifs. Par ta puissance, annule toute forme d'attaque, de malveillance ou de mensonge dirigée contre moi ou mes proches. Seigneur, donne-moi la sagesse et le discernement pour reconnaître les attaques cachées de l'ennemi et pour n'y répondre non pas avec peur, mais avec la foi et l'autorité que tu m'as donnée. Que je sois ferme dans la prière, vigilant et revêtu de toute l'armure de Dieu. Par ton amour inépuisable, tu as payé le prix de ma rédemption, m'offrant une nouvelle vie et la possibilité de me tenir libre devant toi. Dans chaque moment de ma vie, dans les joies comme dans les peines, je suis profondément reconnaissant pour ta présence rédemptrice. Tu transformes mes cendres en beauté, mes lamentations en danse de joie. Tu me relèves lorsque je tombe et tu me restaures lorsque je suis brisé. Père céleste, aide-moi à vivre chaque jour dans la pleine conscience de ta rédemption. Que ma vie reflète la gratitude et l'amour que j'ai pour toi. Enseigne-moi à marcher dans tes voies, à aimer comme tu aimes et à servir ceux autour de moi avec la même compassion que tu as montrée. Je te demande de continuer à me guider, à me protéger et à me façonner selon ton cœur. Que je sois un témoignage vivant de ta grâce et de ta rédemption dans ce monde. Que ceux qui me rencontrent puissent voir en moi l'œuvre de ton amour transformateur. Je te délivrerai, je te protégerai, car tu connais mon nom. Père céleste, libère-moi de tout ce qui me retient. Que les chaînes soient brisées, que les obstacles soient levés, et que les portes de la bénédiction s'ouvrent devant moi. Brise tout lien qui ne glorifie pas ton nom, et éloigne-moi de tout ce qui diminue ma foi et ma dépendance envers toi. Je prie pour que les obstacles sur mon chemin soient enlevés, que les portes de la bénédiction s'ouvrent et que les chemins vers l'abondance et la paix soient dégagés. Libère-moi, Seigneur, de tout ce qui me retient, que ce soit des influences négatives, des pensées destructrices ou des liens spirituels qui entravent ma croissance et mon épanouissement. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Seigneur, que ta paix qui dépasse toute compréhension garde mon cœur et mon esprit. Dans ta présence, que je trouve la force de surmonter la peur, l'anxiété et l'incertitude. Renouvelle en moi un esprit de force, d'amour et de sagesse. Dans la force de ta présence et la certitude de ta protection, je déclare avec foi, je ne craindrai aucune attaque de l'ennemi, jour comme nuit. Tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je place toute ma confiance. Dans les moments d'obscurité, comme dans la lumière du jour, je suis enveloppé par ta paix qui dépasse toute compréhension. Que ta volonté soit mon bouclier et que ta parole soit mon épée. Donne-moi la clarté de voir à travers les illusions et les tromperies et la force de résister à toutes les tentations et perturbations. Tu es mon bouclier et ma défense. Dans chaque épreuve, dans chaque moment d'incertitude, je me réfugie sous ta protection, sachant que rien ne peut m'atteindre sous ton aile protectrice. Tu es le rocher sur lequel je bâtis ma vie, la forteresse dans laquelle je trouve sécurité et paix. Face aux tempêtes de la vie, aux attaques et aux doutes, je reste inébranlable, car tu es avec moi. Ta présence est ma force, ta parole est ma guidance, et ta fidélité est mon bouclier. Seigneur,
Je te remercie pour ton amour infini, pour ta protection constante et pour la paix que tu verses dans mon cœur. Aide-moi à me souvenir que, quelles que soient les circonstances, tu es toujours là, veillant sur moi, me guidant à travers les défis et m'offrant ta sagesse. Accorde-moi la foi pour voir au-delà des apparences, la force de résister aux tentations et aux peurs, et la sagesse pour marcher selon tes voies. Que je puisse toujours me rappeler que tu es mon bouclier, mon sauveur, celui qui combat pour moi et me porte vers la victoire. Dans les moments de lutte, rappelle-moi de lever les yeux vers toi, de me reposer sur ta promesse de protection et de délivrance. Que je puisse marcher chaque jour avec confiance, sachant que tu es à mes côtés, me protégeant de tout mal. En cette heure sacrée, je te demande de purifier mon esprit, mon corps et mon âme, de guider mes pas sur le chemin de la justice et de la paix, et d'éloigner de moi toute négativité, tout mal et toute influence destructrice. Je te demande, ô Dieu, de purifier mon esprit. Nettoie mon cœur de tout ce qui n'est pas de toi, de toute pensée négative, de tout doute, de toute peur et de toute anxiété. Remplace-les par ta paix qui dépasse toute compréhension, par ta joie qui ne dépend pas des circonstances et par l'amour qui vient de toi seul. Donne-moi la sagesse de discerner le bien du mal, la clarté pour voir ton chemin et la volonté de suivre ta direction avec fidélité et courage. Aide-moi à me concentrer sur ce qui est pur, noble, juste et digne de louange. Ô Dieu, remplis mon esprit de ta présence. Que ton Esprit Saint me guide vers des actions qui honorent ton nom et servent ton royaume. Protège ma famille, mes amis et tous ceux que je rencontrerai aujourd'hui. Que nous puissions, ensemble, témoigner de ton amour et de ta grâce dans un monde qui a tant besoin de ta lumière. Je place cette journée entre tes mains, Seigneur, confiant que tu me conduiras à travers chaque moment avec grâce et force. Que tout ce que je fais aujourd'hui soit à la gloire de ton nom. Seigneur Jésus, j'accueille ta présence réelle et miraculeuse dans tout ce que je suis, et cela inclut mes blessures, mes fragilités, mes dépendances, pas toujours avouables. Je te reçois aussi dans tous mes soucis et problèmes de ce jour. Seigneur Dieu, lumière éternelle et source de toute vérité, en ce jour qui commence, je te prie de devenir ma lumière. Dans un monde souvent empli d'ombre et d'incertitude, sois le phare qui guide mes pas, l'éclat qui dissipe les ténèbres autour de moi. Illumine mon esprit pour que je puisse voir les choses comme tu les vois, avec sagesse et discernement. Éclaire mon cœur pour que je puisse aimer véritablement, reflétant ta bonté et ta compassion envers ceux que je rencontre. Dans chaque décision, grand guide, sois ma lumière, dans chaque épreuve, mon réconfort, dans chaque joie, mon allégresse. Que ta présence lumineuse soit avec moi à chaque instant, transformant les moments ordinaires en occasions de grâce. Que ta lumière me protège des pièges de l'erreur et de la tentation. Qu'elle soit une lanterne à mes pieds, un chemin clair à suivre, me menant vers des actions justes et des pensées pures. Seigneur, que ta lumière divine brille à travers moi, pour que je puisse être un reflet de ton amour et de ta vérité dans ce monde. Que ma vie soit un témoignage vivant de ta lumière, attirant les autres vers la beauté de ta présence. Guide et soutien de ceux qui se tournent vers toi. En cette matinée, je m'avance avec foi, sachant que des défis peuvent surgir sur mon chemin. Je te prie, ô Dieu, de m'accorder la force et la sagesse nécessaires pour franchir tout obstacle et blocage qui se dresserait devant moi. Avec ta puissance à mes côtés, je sais que rien ne peut me retenir. Que chaque difficulté rencontrée devienne une opportunité de croissance et de démonstration de ta grandeur. Aide-moi à voir au-delà des apparences, à reconnaître les leçons cachées derrière chaque épreuve. Que comme la fosse creusée par l'injuste, ils tombent dans leur propre piège, sans que ma main n'ait besoin de se lever en colère ou en vengeance. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, toi qui règnes avec justice et miséricorde, je viens à toi avec un cœur en quête de ta protection et de ta sagesse.
Face aux malveillances et aux intentions négatives dirigées contre moi, je te demande, dans ton amour et ta justice infinie, de veiller sur moi et sur ceux que j'aime. Ô Dieu qui voit tout et connaît le cœur de chacun, permets que tout mal envoyé vers moi soit non seulement stoppé, mais transformé. Que cette énergie négative retourne vers son expéditeur, non pas pour lui nuire, mais pour lui ouvrir les yeux sur ses actions, le menant à la réflexion, au repentir et à la transformation selon ta volonté divine. Je prie pour que cette expérience soit une leçon décuplée, non par vengeance, mais comme un miroir reflétant leurs propres intentions, les incitant à changer de chemin et à reconnaître le pouvoir de ton amour et de ta lumière. Que par cette prise de conscience, ils trouvent la voie de la rédemption et du bien, éloignant ainsi tout mal de leur cœur. Protège-moi, Seigneur, avec ton amour et ta puissance. Entoure-moi de ta paix et de ta grâce. Que je puisse rester ancré dans la foi, la charité et l'espérance, sachant que tu es à mes côtés à chaque instant. Aide-moi à réagir face aux adversités avec sagesse et compassion, reflétant ta lumière dans ce monde. Je te demande, ô Seigneur, de me garder comme la prunelle de l'œil. Cache-moi à l'ombre de tes ailes, loin des pervers qui me persécutent. Comme tu préserves ceux qui s'attachent sincèrement à toi, éloigne de moi les souffrances qu'ils tentent de m'imposer. Je m'appuie sur ta promesse, Seigneur, que tu ne laisseras pas le juste être ébranlé. Protège-moi et guide-moi sur le chemin de la vie. Avec toi à ma droite, je ne serai pas secoué. Fais que je puisse toujours rester dans ta présence, où je trouve la plénitude de la joie et le bonheur éternel à ta droite. Amen. Que la grandeur des psaumes majestueux continue à inspirer et à illuminer nos vies. Rejoignez-nous pour explorer davantage la richesse de la spiritualité et de la louange. Abonnez-vous pour ne rien manquer de nos futures vidéos et que la grâce des psaumes vous accompagne chaque jour et nuit. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands.
Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leur tourment. Je ne prendrai pas part à leur sanglante libation. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive. Protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leur tourment. Je ne prendrai pas part à leur sanglante libation. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui,
C'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive. Protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas.
Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive. Protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi, qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi. Et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi.
Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive. Protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive, protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches.
Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent. Ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins. Ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive. Protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui,
la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête, et tous les hommes sont pris de crainte, et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive, protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions.
Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive. Protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge.
Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive, protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami,
Si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive. Protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires,
entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi. Et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive, protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence.
Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice, je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, toi, tu es mon Seigneur, et mon bonheur est en toi seul. Je suis plein d'affection pour tous ceux qui sont saints dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'empressent après un autre Dieu ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites, c'est un jardin plein de délices. Oui, c'est pour moi un patrimoine merveilleux. Oui, je veux bénir l'Éternel qui me conseille. Et même dans la nuit, je suis instruit dans mon être intérieur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, car il est à ma droite pour que je ne vacille pas. Voilà pourquoi mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse. Ainsi mon corps repose dans la confiance. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas un homme qui t'est attaché descendre dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Plénitude de joie en ta présence, délices éternelles auprès de toi. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive, protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront.